Video yathu ya lero tionesana kuti tingapange bwanji chovotera chathu cha pa Facebook. Anthu azivota ino kumaona mavoti kuti akuyenda motani. Kaya ndi funso kungoona kuti anthu chimene akukonda tichiticho. Tete ndioneseni kuti timatani. Sinapange follow, tipange follow. Choyamba upita apa pa plus sign, kenako post, ndi apapa umangoyikapo funso lakolo. Kena kuti seseresa musimu kapena tingopanga apa pali madoti atatu pa ndikupanga apa pa po. Ndi kuti apapa umangoyika ma option aja kuti njala, ndiwo, kamwa, manja. Ndi kuti apa so ukapanga allow people to choose multiple options, ndi kuti anthu amatha kusankha ma option awiri. Kopano ukathetha chonchi ndi kuti munthu akangosankha chimodzi chizikhala kuti nchimodzi. Ndi kena umapanga done. Ndi kuti funso ndilo ma option ndiawo. Ukapanga post ndi kuti izooneka chonchi. Basi ndi kuti anthu atha kumavota, iwe nkumaonanso kuti mavoti akuyenda motani. Basitu umomo ndimene timapangira Facebook voting poll. Basitu pawa wake ndi kumene koko. Nganofuna kuti mavideo ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow.